KFA asong atum pen cheroktok amei lapen phu keron pon. Pini niphai 22 adap porphai 11 apor malom, lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hangkhang number kethom Dilajan LP School asai hem along Karbi Farmer Association KFA asong atum pen chepatirpi pon along kacherap kachetongdun Superintendent of Sericulture Diphu pen hemtun isi cholongji aphan awareness program amei kepaman pon. Athepi kedeng pon lake Modern Technology on Sericulture cum Distribution Program. Lasonsi alohi aman pen kachetongdun Assistant Manager Superintendent of Sericulture Diphu Bishnu Ram Das, Jyoti D'Souza, McDonald Tokbi, Orchid Mali atum pen kerengji aphan Sericulture Department along pen ingki kapangreng, longhong lang-ok, kheti bati keklem heihui keklemsi non apor ke chihung. Athema adon tin amat ke voreng longdunde. Lasi kerengji aphan anta osomar lo kacharli pen danglok kaprek kaprek along akesung penta jok un pusi thanpon. Anparta Sericulture Department pen kelongji ason ason thengpi aklem mate ingki a-an, ingki achili pen danglok penang an avarsai nangpipo. Nanglitum jongsi ning hangle pute pusi lamchak chipipon. Laso aphi kachetong arat atum aphan non sai chotiki apor ahut sai chotiki aphan ku akenangsot do pu mathasi pu keronpon. Karbi Farmer Association KFA kongchun Soron Sing Rongpi, dunmeipu Robinson Teron, klembang Gautam Hanse atum pen cheroktok amei lapen pu keron amei mesen pen pachunpon. সকলোকে কাৰ্ডম জনাইছোঁ আৰু ভাল লাগিছে। 3 নং দিলাজান গাঁৱৰ যিমান ৰাইজ, এতিয়া মহিলাসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। Superintendent of sericulture ডিফুৰ অফিচৰ পৰা আমি চাৰিজন আহিছোঁ আৰু আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম আৰু modern technology on agriculture, ছেৰিকালচাৰৰ বিষয়ে আমি যথেষ্ট ইয়াতে আলোচনা হ'ল আৰু খুব ভাল লাগিলে। সকলোৱে সহভাগিতা দিয়াৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু ধন্যবাদ দিছোঁ আমাৰ মিডিয়া পাৰ্চন সকলকো, যিবিলাকে আমাক সহভাগিতা দি এই প্ৰচাৰ কাৰ্যত সহায় কৰিছে। মই সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আজি এই ছেৰিকালচাৰৰ বিষয়ে আমি আপোনালোকক অৱগত কৰি আমাৰ যি নিজৰো জ্ঞান হ'ল আৰু সকলোকে আমি যি শিক্ষা হিচাপে প্ৰচাৰ কাৰ্য কৰিছোঁ, এইটো যেন সফল হয় আৰু সকলো গাঁওবাসীয়ে, সকলো self help group বা সকলো মহিলাই যাতে সহযোগ কৰে আৰু ছেৰিকালচাৰটোক দিনকে দিনে উন্নতকৰণ কৰে আৰু তেওঁলোকে যেন নিজকে স্বাৱলম্বী হয় আৰু নিজৰ জীৱনটো স্বাৱলম্বী হৈ চলাই লৈ যাব পাৰে। ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত ছেৰিকালচাৰ বিভাগ তথা আমাৰ Autonomous Council, led by Doctor Tuliram Ronghang, যথেষ্ট তেওঁলোকে সহায় সহযোগ আগবঢ়াইছে ৰাইজৰ কাৰণে। তেওঁলোকে ডিপাৰ্টমেণ্টেলি বহুত সা সৰঞ্জাম তেওঁলোকে আগবঢ়াইছে। গতিকে ৰাইজক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে তেওঁলোকে প্ৰত্যক্ষভাৱে আমাৰ অফিচিয়েলছবিলাকক আপোনালোকে লগ ধৰিব আৰু তেওঁলোকে আপোনালোকক নিশ্চয়কৈ সহায় কৰিব। এনেধৰণে আমি একেলগে